Khapangni takhuk tai bukhuksong, Nokbar News mangpilini bwkhaktwi joto rangchakni takhuk tai bukhuksongno nai tongnairokno puilano khulumung yapharo. Belai kheno social media o viral wngwi tongkha, obo wngkha Thai Gabordi Kanchanmala amchai Dairasora kami o Mohodev mwtai bachao kha ha bisingni hwnwi mangpiligo chwng nukmani, hai khe ba social media o awaimung wngmani. O awaimung wngmani no Dairasora je amchaio kami o phaiwi chwng ground report ni bisingtwi chwng cherwi naitugwi phunuknani bagwi chwng tini Nokbar News mangpilik chwng ma phailaikha norokno mangpilik phunuknani bagwi. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuksong, bobo hai khe mwtai manukha, Mohodev se mwtai ha bisingni se manukha bo, khurlaiukha bo. Omo kubui da norokno cherwi phunuknani bagwino chwng tini koklam sawi phunuknani bagwi chwng ma phailaimani. Hwnkhe obo thai wngkhai koro, obo wngkha bwrwi phang. Bwrwi phang obo Dairasora je amchaini je bwrwi phang obo road, main road, main road, Dairasorani je main road ta. Hwnkhe yang obo iko yang thango road obo Dairasora kamio thangkha ta obo khe. Hwnkhe yang khe Gabordini phaio. Hwnkhe chwng nailaino yang bobo hai o khurma jaga ta phari twrwk twrwk khlaiwi. Je social media o je viral wngwi tongmani hakor khurlaiwi mane mwtai bachamani, hai khe o hakor bisingo mwtai manmani, bo bahai khe mankha. Iko yangono hala pura o ekdom kirima singcha rubber bagan mane bisingo ta. Hai twrwk twrwk thangwi nailaigena o hakoro bobo hai rok. Bobo hai khe khurwi tikhlai khe bwswk jora thuk koi phutok wng. Belai kheno watwi jorani belai kheno rimi. Tei ko kebo bo biyang khe phunuk kha. Kuchuk twi phunuk sano. Belai kheno ha rimi watwi jorani bagwi khurlaimani. Norok nugwi mankha mangpili iko oro twi o gola hai ko kwthar gola oro mwtai rwkhana. Hwnkhe iko norok nukkhana hakor. Hakor ekdom belai kheno uanama singcha koi foot ma khurkhana borok puraino 7 foot ni jaga, 7 foot ni jaga ma khurkha hakor khurwi tikhlaikha orono oko Mohodev mwtai mankha tei ha bisingo mankha hwnwi mangpiligo chwng nukmani. Hwnkhe obono cherwi phunuknani bagwi o thai jagarok bobo hai khe oro bahai khe oro ba Mohodev ba oro ha bisingo habwi tongkha. O ha bisingo bobo hai khe Mohodev no mankha. Abo belai kheno tabuk swngmung hai khe bo lukurok. Abo baksa baksa hwnkhe ba soi da chengra da abo baksa tatal hwnwi mano, baksa kubui hwnwi mano o mangpilikno. Hwnkhe chwng o mangpilikno kubui da wngnai, mane tatal da wngnai, chwng obono cherwi phunuknani bagwi jara manai bekti bai, jara manai bekti Shakti Kumar Debbarma bai bo chwng koklam salainai jara manai bekti. Bo bo hai khe mankha, bo bo hai khe imango da sajakha. Oro tamni bagwi Mohodev bachanani nangkha, tamni bagwi hakoro oro Mohodev tongnani nangkha. O kothomarokno no, o mangpilikrokno no chwng phunuknai cherwi. Hwnkhe norok tini mangpilik hakor phunukha ba norok nai tongdi, chwng tabuk Shakti Kumar Debbarma bai chwng koklam salainai, norok nai tongdi. Ma, nwng bwtal tubliya da? Bwtal la tubudi kagana sini la, tubliya bwtal kwrwi si. Khnaya da? Khnaya da? Khnaya da bro? Ha? Khnaya de? thwi tongkha. An sipen kuningya. Sipen kuningya. Phaka, phaka, phaka. Kisa, kisa. Mombati tola o man nai hino. Kuno ta mombati tola o ta hino. O jaga se, o jaga na. Ai, to ko to lai kha. Tongro di. Oro nungwi ma mala kha. Agi mang khalai mata. Kok sabi yango, mang sabi yango. Ang saya de ba, eba tamo bu mang khamu ta bosong mang tong he. Kati nai. Malik phai se mansu. Malik ko, dada ko. Malik phai se mansu. Ai, ata ang tong lo lali ada. Dogole. Dogole. Obo khe Trilochon. Je Shibni kwpalni tinta mokol yalai bini. O kwcharni mokol obo. Nwng obo o mobile no bade alada mobile tisai naidi, hai khe naisingmani bai. Photo bui zoom khai naimani alada juda nuknai o mwtaino. Alada photo ta video no bade. Hinkhe aboni pore hinkhe o manwi nogo sok sugwi, uansugwi nokni ongkhorma rok Mohaguru phone khaikha ano. Jodi mokol tong khe bwsak tongnai tei waisa thangwi nai phidi hai khe ulo report wngnai kha, dukhu manai kha. Hwnwi sawi nai tei waisa muksa choklaina nangkha tei waisa. Chogwi nai last time khe o ma mukha ta. Koi foot rok ma chok khna hisab? 6 foot rok. Yang saka tei hinkhe to 7 foot. 7 foot na? 7 foot kakha hinkhe ayang tola tei hinkhe 5 foot rok abo hai rok. Hinkhe abo bebak no manmani bangna? Iko obo se, obo se jora. Tinta ta. Oro khe tamo khaimani? Obo first ang Mohaguru ano nogo thangwi tongwi mani kha, nwng hamkha. Hammani yagulo nogo phai tongphaimani pore emang sajagwi obono no ang Siblengur hani tagwi diyan khaio o jaga o no. Obo to ta watwi phaisi kuruk bai agi to tei naithok tongmani. Hani si tabuk mo kunu pathor ya. Pathor ya na? O abo khai nondi, abo khai Sibling. Abo khai chibuk, Sibling ni. Oh, mane nwng hani nwng tago na bo? Nwng ta khata na. Yak bai tamo. Oro no ang first diyan khai. Hwnkhe o jaga no mondir ulo bobishoto bo o jaga no mondir khlainai. Oh. Mane tabuk bo obo khain tong khna na? Tabuk phano continue khlai. Hwnkhe mondir bo. Jora o gaping bo jemon nogo o onusthan wngkha ba ayang ayang thana wngkha, jora khaito khlai maya. Hwnkhe watwi pamtwi rogo. Watwi pamtwi phano khlaio. Watwi manjagwi no? Watwi manjak phano khlai. Watwi manjagwi ma khainai na? Watwi manjagwi khlai. Hwnkhe nwng sulchu bad wngo. Hwnkhe nwng uansukmani o mondir rok tangna hwnmani hwnkhe oro no wng sinai. O thaio no Mohaguru bai mal, aphuru bo Mohaguru bai mas malai kho. Babaji bai simi se malai kho. Hwnkhe khe je dino Mohaguru malaio, Babaji bai malai tei bisik tongnai ya mas kaisa ni pore no Babaji bo ano Mohaguru na twla hwnkha. Oh. Aphuru no Babaji bai malai phuru malai duro bono o thaio no Siboling ni no mondir, Siboling no puja khlaijaknai abo hai khlainai ano phunugo. Oh. Hwnkhe o thaio no ang mondir sthapon khainai hinwi nai, mondir achuk rwnai hinwi nai. O kok Sibling no ang sthapon khaikha ta hani tagwi nai. Oh. O ha, o tangmani hwnkhe khe Kashi ni twi tongo oro, Haridwar ni twi tongo, Rishikesh ni twi tongo o jaga o. Tinta jaga ni, tinta. Tinta jaga ni twi ma na. Twi naharwi mani swnam mani. Hwnkhe habo tongo o jaga. Oh. Kashi ni habo, ani, Kashi ni habo tongo, Haridwar ni habo tongo, oro ongkoni Rishikesh ni habo tongo. Tabuk Himalaya jora ta. Ongkoni Uttarakhand. Oh, Uttarakhand ni. Haito na. Hwnkhe tabuk omo watwi manjagwi nosto se wng tongbaikha, hwnkhe tangwi bono Na. Thik khaya wng haikhe. Ang to oro nok, mane mondir tangna hinse ang oro bono sthapon khaimani ba. Ang mondir se tangmaya hwnkhe ang bono tangkhe rokha khlainai ba. Mwtai se borokno to rokha khlai ble. Borok no, borok to mwtaino rokha khlai maya. Hwnkhe bo jephuru itsa wngo tangnani lama phunuk rio, ani thani to rang lepsa kwrwi. Jephuru bo itsa wngo tang sidi hin lama phunugo. Obo hai kheno bono ang tangwi bono ang pujinai. Abo se ani main kok. Sibling gani. Yang, yang tongo. Yabo, yabo. Yabo. Joy Hind, Joy Hind, Joy Hind. Har Har Mahadev. Sin iPhone no pa, iPhone pan pa sin call siro. Oh, sin iPhone pa na sin tare. Kha. Khapangni takhuk tai bukhuk chong, chwng thaisingono je hakor bisingni mwtai Mohodev khurchaui mamui phaikha hinwi mangpiligo phunukmani o hakorni. Hwnkhe tabuk o je manai, o manai je Kanchanmala je Dairasora je kamini khoroksa bo dhormo khlaimani bisingtwino kunu pap sap khaimani kwrwi ba, hwnkhe obo haino dhormoni bisingtwi bini thani-o phainani nangkhwna mwtai hinwi ang kha kha-o, tei lukurokbo mane kha kha-o hai tei ko. Hwnkhe tini chwng bini nukhungono chwng phailaijak, bini gate-o chwng sokphailaikha, hwnkhe chwng nok bisingni iko yango bo baino chwng thanglainai, hwnkhe bini nogo phainani yang ekdom lama gana-o no. Hwnkhe norok phaiwi norok jani je nukhungni bagwi hamya chayarok tongkha hwnkhe ba, joto ruk sukrok wngwi tongnairok tongkhe ba, kwbangma tabuk Tiprasarok to bemar bai kaglaiya. Bemar bai kaglaiyani bisingtwino oro tabuk obo hai man tongmani ba, hwnkhe norok phaiwi naiphai manai, obo lama bai ekdom gana, Hwnkhe chwng bini kokduk number bo rwi rwuanw ta chini TV ni screen no. Hwnkhe chwng orono tabuk bini nok orono chwng phailaijak, bini thai je tongmani jaga o, hwnkhe bo baino chwng koklam salainai ta. Khapangni takhuk tai bukhuk chong, chwng obo haino Nokbar News mangplikni bwkhaktwi, o mangplikno chwng tubuwi ma phailaikha. O thai wngkha Gabordi, parambung tom chwng kumu Dairasora, hwnkhe Amtoli tom chwng kumu. Kanchanmala, Kanchanmala. Kanchanmala je ganani Dairasora je kami o no Baba Mohodev mwtai manmani tai ko o mangplik. Hwnkhe o mangplikno no chwng tini phaiwi ma phunuk laikha, joto lukurokno social media o koyek din swkang viral wngmani. Hwnkhe viral wngmani bisingtwi chwng tini sakphangno phaiwi je manai bekti bai bo baino chwng koklam salaiwi norokni bwskango mangplik tubunai. Hwnkhe chwng puilano do khulumkha hwnkhe baba puilano. Puilano khulumkha, Nokbar News Entertainment Channel no. Tai o diboni jorao Tripura hasteni tai o Bharat hayungni joto mwtai khulum tongnai tai mwtai khulumya tongnai boroknobo o dibor baikhlaijak jorani kha kaham tei khulumung yapharo tai lamsogo. Tinini o jorao Nokbar News no ano rutugwi mwtai manmani no swng painani bagwi je phaimani kosto khlainai, noroknobo belai kheno paiphlaiya hambai. Tai norokni channel taibo kuchuk sakao kathwng, obono ani mwtairokni thani khulumung tongnai, mwtairokni thani diyaimung tongnai. Aw, hwnkhe chenglainani swkang obo haino mangpili bwswngtwi bujilai ma rwlainai. Baksa baksa kwbangma Tiprasa society o chini borokni thani o kwbangma dhormo khlaio. Nini Hindu tongo, Christian tongo, kwbangma dal bidal khlaiwi dhormo khlaimani bisingo phano obo hwnkhe belai kheno kubui kuk bini wngkha bo chwrai phansini simino dhormo bai kubuljak, obo hai khe kaham je lama himwi tongmani, obo hai khe mwtaini thani o bo twijagwi tongmani, tei mwtaini thani o bo asibad sanai obo hai khe khulumwi tongmani, hwnkhe obo haino hayung gwnangwi pirsajak. Hwnkhe tabuk ang bo bai waisaya koklam salaimani, bwskang rogo bo ang kwbangma interview nakha, bo bai thangwi ashram rogo, bini ashram rok bo tongo, hwnkhe bini khuktwino khwnanai bo agi bo jaga rogo tong. Hwnkhe obono rangchakni takhuk tei bukhuk chong sanani swkangno baksa baksa nukha hwnkhe salai mano, mithiklai mano, manukha wngyani sogyani kubui da wngna, abo kubui ya rok hwnwi mano. Hwnkhe chwng koklam salaimani bisingtwi kubui da kubui ya, abono no cherwi phunuknani bagwi chwng ma phaio, kubui da kubui ya. Hwnkhe norok nai tongdi, ang chenglai sinai tabuk chini koklam. Hwnkhe do sagradi baba, prothom ni simi sagradi nwng agi bwskangni bisi rogo bo hai rok khlai tongmani mane samung. Aw, bwskangni hai khe bo thangnai bisio, thangnai jorao tamo khlai tongmani, abo sanani slai swkang thasing je nwng kok samani, o video, o news naimani yagulo kha mithiklai mano, kha kiyorwi mano, kha salai mano. Business ni bagwi wnglai sakwa. Comment rogo bo nukha khoroksa khoroksu, abo to yasi yabaksa soman ya. Mane, fraud account, fraud account, mane original account yawi fraud account rok bai swimani rok nukha, khoroksa khoroksu cherai rokno ba bura rokno dogan kwtal khulok kwa, ha bising ba pathor tongnai ta, ang abono se sagranai. Tai o Nokbar channel ni o dibor kheklaimani jorao ano hamjagwi tongnai rokno bo ang khulumbo, ano naslai tongnai rokno khai to ang teibo double khulumbo. Tangwi himani le nwng naslai ba ang tamo khainai, nwng hamjagwi ba ang tamo khainai. Ani khlai tai le ang khlai mano, khlai no ma thangnai. Hingkha khe agi tamo khlai hin swngkha hingkha khe agi to ang nok nukhungni samung khlaio, aboni slai swkang kisuta buino swrwngma hai khe kisuta social work rok bo khlaikha. Aboni yagulo ang hamya kwlaimani pore ani guru bai ang malaikha. Guru bai malaimani pore hingkha khe agini je cherai chasloksani simi hai khe ba cherai phuruni simi no chini bongso si Hindu dhormo bongso ba, chini bongso si Rajbongsi, waphang, bolphang, twima, twisa, hatai, nobar no khulumnai ba. Agi cherai phuru ni simi no mwtai khulummani bisingo bo. Tabuk nukhung khamani yagulo hingkha khe hamya kwlaikha, hamya kwlaimani yagulo hingkha khe ashromo thangkha. Mohaguruni ashrom bo. Prai 4 bosor something ang osusto kwlaikha, osusto kwlaimani pore hamkha. Hammani pore ang ashromo no tongkha. Ashromo tongwi akoino ashromo je guru je lama phunugo je agya rio, aboni mote no khlai phaikha. Paithago hingkhe guru ano saka je, "Nini rang puisa rok bo aswk kwrwi kha ba, ang je nono barja rimani nwng ano a barja supung sugwi rikha ba phuna, nwng nogo thangwi tongwi sidi, nini bo nukhung tongmani ba," hinwi yakar rohormani phole ang nogo phaiwi je ani guru lama phunukmani, je ani guru ano phwrwngmani, je ani guru ano sikka bidya rimani, aboni onusareno abono ni bisingtwino nogo phaibo mwtai khulum tongphaikha ta. Tongphaimani yagulo hingkha khe obo hai je emang sajakmani, o emang sajakmani hingkha khe kisa kolokma se wngwi thango kok. Do sadi. Kisa short khe phano sadi ta abono. Short khai sana thang khe ang miya bo ani nukhungo kok thumnai rok phaikha, dolni doltham. Borokno bo ang o kokno sanai, tini bo ang o kokno sanai. Karon mwtai to, mwtaino to kok mane kwtal khlai kok sai maya. Mwtaini kokno sana thang khe to ang je gothimani a kokno no ang ma sanai. Right. Ang je hinjakmani ang a kokno no ma sanai, haya diba? Lukurok hamjagwi tongthun, naslai tongthun, abo matter ya. Ang je sanani, ang je sajakmani, ang abono sanani, abo ani kortoibo. Mohaguru jokhon tei ano nogo thangwi tongwi mankha, nwng hamsukha hinwi rohormani yagulo hinkhe khaino ang nogo phai tongphaikha. Tongphainai bisik ya 3-4 mas moton wngkhana. Aboni yagulo hinkhe no ano emang buya, mukthang buya, aichukni jorao ano phai sapaikha. Khoroksa borok wngwi nai nok bisingo habwi. Chwla de bwrwi o sapainai? Chwla. Chwla. Nwng Siboling tagwi nai nini bamodari bisingo no je jagao nwng agi phuru Sibling ni no mondir, Sibling no pujijaknai. Abo hai khlainai ano salsa diyan no hai khe bo emango phunuk paijak tongo. A thaio no nwng thangwi Siboling hani tagwi nai, norok naibo manano ang diyan khaimani jaga, phunuk rohornai norokno. A hani tagwi Siboling tagwi diyan khaimani ta. Diyan khaidi hinwi aphuru hinkha khe one single phai sapaio do. Mane ekdin no sapaio. Erpore aboni slai swkang no ang Sombar ang to Sib pujinai ba, ani guru si Sib pujinai ba. O sapainai mane Tiprasa da wansa? Mwtairok to je bosongo emang nugwi o, a bosongni wngwi no kok sao. Tiprasa bosong se phaio hwnkhe bo Tiprasa bosong wngwi no kok sapainai te bo, haya diba? Khoroksa. Khoroksa no, Kokborok bai sapaio, khunju gana o. Erpore hinkha khe ani logi no saka, ang Siboling tagwi, omtwi Sombar din no ang ustapon khainai, tagwi nai ang diyano achuknai. Hinkhe ani ongko sao ani logi no, kintu abo soito soito, abo guru no saya ang do. Karon guru to ano agya siri rohorkha nogo thangni hinkhe ba. Hinkhe ulo niyom kanon kwrwi wngwi kobor sobor rok wngnai se ta takdi hin hino. Hinkhe ang saka, ano jodi kobor khlainani bagwi hinkhe to ano sapai, sano sapai glak khamun. Kuno na kuno ekta uddesho tongna, aboni bagwino ano tagwi diyan khaidi hin sao. Hini ang mone khaikha ta. Hinkhe ang takkha. Tagwi akoi iko 1-1.5 mas rok diyan khaikha na ang. Sibolingo ta mon borot tangwi nai. Kintu main uddesho ya je, iko thasingo pre discussion o saka mwtai mankha khe mon borot baikha haiya. Do. Siboling stapon khaimani sal, mane swkangni sombarni simi ang mon borot tongkha. Tongkha hinkha khe, eko mas der mas rok tongkhana Sibolingo diyan khaiwi. Daily ni khaio ta ang. Phungo hinkhe ba mo ko Brahma muhurto khlaio. Jemon 3ta rogo bwsao, jesa kwchangma phano bwsao ang. Do. Jesa kwchangma phano bwsao. Hinkhe bwsaoi akoi ashram bo hai khe tongwi phaima hinkhe practical wng thangkha ta. Practice wng thangkha. Jokhon tei ayang 2:30 hinkhe sisawi akoi ang dehar swrang yang hintokai uphar huparok mwtaini gan tamwi dehar dur swrangwi twi tukui. Phungo hinkhe ba Omkar ni diyan khaio, sanjao hinkhe ba nok bising mwtai paimani yagulo hinkhe khe ang Om Namo Shivaya ni diyan khaio ta Sibolingo. Hinkhe abo tangwi nai 1.5 mas ni pore hinkhe khe no ekdin ano emang mukthang khe, emang mukthang khe sapai kua. A thai hinkhe khe Baidya Digi do. Puila phuru to Baidya Digi hinwi ano bumung sapaiya. Do. Obo hai twisa tongo, o mane obo hai twi kwchajak tongo. A twi kwchar jago mo hai manwi tongo, obo hai mane chibuk tongo ta. He, chibukni bumung babang saka, abo to ang media o sai maliya, ano khoma khlai thung, je nai tongnai rok. Karon abo to mwtai ano samani personal matter no le ang bahai khulok sinai ba. Hingkha khe, hwnba khe no ani logi no bisi nang se bwchaya kho. Ang to aisugo bwsa bwla. Ani logi no hingkhe ang ongkho Babuli hinwi wngo ta. Phuna, ano emang hai se hin sapai kho bwla hin sao. Ture kobor. Biyang biyang emang nuk tong kho. Nwng hai mang nwng sinai hinwi ano haino chengra bai kubuya hino ta. Hingkhe mane bisas thanglaiya ta na? Bisas to thango. Bo sai mano ano ang kisa connection tongo hinwi. Hingkhe hai phano bo chengra thwngmani ta abo. Hingkha khe abo hai wngmang mang mang hingkhe no 2-3 din ni pore hingkha khe ani buai khoroksa tongo. Ani nokni no kwlaio. Pobitro hinwi ta abo Mohaguruni sitchono. Hingkhe bobo samung tangwi rubber rai chanai ba, ang rubber rai chanai ba. Bagano thanglai khe nogo hingkhe to bui phaio kok salai maya. Hingkhe bagano thanglai khe call khlai jani ja pocket o datwtwi rubber datwtwi chwng kok salaio gonta kaisa rok. Ani nokni borok bai khe wrong number kok salaio se hinjao. Do. Karon aswk khe yang bai close ani a buai. Mane hamya, dukho, sukho ano aswk khe logi rio. Tabuk phano ulo bo rwnai. Do. Hingkhe bo Mahaguruni sitchono bobo hamya wngwi thangmani ba. Tak to hamkha motamuti. Hingkha khe kok samang samang muitu manjagwi ri rio. Buai rok hingkhe tamo phone twi ta. Obo hai jaga aro agi okorok baida rok phainai. A chibuk kotor no romna phaimani, wani gairing tin tala da char tala tangwi buphayung no sakha toni kha pon. Hai phano o je bini bai, bibi bai buphayung ta, bini bai hingkha khe o ta chibuk romani tamna kwrwngo ta. Hingkha khe abo tamwi tongma jora o a chibuk kotor phainai buphayung no phan phaikha. Phan bai akoi a bibi saiman slabwi montro bai tei waisa buphayung no banchiri narwkkha. Hwnwi a kok, a kahini ano ani a buai sao. Hingkhe nang thasa muitu manrikha, ari? Hingkhe tamo ano emang phunukma ba abo da wngkha. Hingkhe ang swngkha, da, hingkhe norok, mane borok ano sao puila, norok thangwi naiya da hin swngo ano. Do, hingkhe ang kisa chinta khlaikha, ari mo bo tamo ang emang nukma hai. Hingkhe ang loge loge ni feedback kok sakha ta, da, hingkhe norok ano twlangwi da mano. Bwskango, bwskangni puni noile sombar wngna, noile brihospatibar wngna. Ano bwskang puni o jesa khe phano twi di. Ano aro emang phunukjak tongo. Hingkhe aphuru ani buai sao. Bui aro baidarok phaimani se manwi langya, bwtharwi sibjago. Chibuk bai phanjagwi, norok aro thangwi kwthang de phirokno ba hin swngo. Do. Hingkhe ang aphuru sao. Kwthang phirok tung, phirok ya tung. Ano emang phunukka mwtairok. Bwtharwi narwk khe to narwk thung. Narwk ya phiyogwi rohor khe to phiyokjak kha. Hai phano ang thangnai a jaga. Bwkha kwrak khe. Bwkha kwrak khai. Kintu ano already sajak, nwng aro thangwi mo hai khaidi, mo hai khaidi hinwi nai do. Hingkha khe a jaga thikna sabo sini hin swngkha ang. A da no ta, hingkhe a da sabo bini buai tei khoroksa tongo, Kala Thagurni, bini nokni buai ta abo khe. Hingkha khe ani buai rok ayang mangse thango, bo borok jaga sini phun. Hingkhe ang sakha aphuru. Jaga sini kha khe bono sadi, ano jesa khe phano ma tlangnai. Nangkhe ang hajira, nangkhe hajira rinai bono. Je dino tlangmani. Tobo ang thana nangnai. Tobo thana nangnai. Hingkha khe aphuru hingkhe, a da thik ase. Buai bai kok jogajog wngkha thangnai gosika. Khwna tei thangnani tini twi. A dino watwi wngwi chwng rubber aimaya kwnwi no. Ang bolong hogwi tongo, oko pam buphang kaina hinwi nai. Aro o rwktharwi phaikha ani a buai. Rwktharwi phaikha hingkhe no buai rok hingkhe tamo? Buai rok bo thana soiliya bwla, o tei khoroksa thangnai hin logi sanjaknai ta. Thana soiliya kirijago. Hin hino. Hingkhe hai. Khwna thanani bahai khe le tini le kok phirok phaibo. Je hajira sanma pan riwano kiri kha hingkhe hachalo tongthon bo. Ang se hapnai bile. Thangwi phuja rwnya bile hingkhe thana soiliya. Thik 8:30, 9ta rok tamna phung kwchangni jorao. Hingkhe bo thangliya, bo thangliya khe mane khorok se thang. Ang sanai. Hingkha khe no mwtai rok dagi rohmani hai. Bini bung tamo Gobindo Singh, Jugal Kishore Nagar area ni kwlaio. Ani hingkhe 3 number ward, bongni hingkhe 2 number ward. Hingkhe bo ONGC ADP o gas line kwrwi diba, pipe ni. Ei aro jala rio bo. Hingkhe samung kwrwi wngwi phirogwi phaimani jora bobo. Ang samung tangma jora tei chwng kok chama lama twi ta. Aro lama tongwi ko ani nok tora twi kacha lama. Hingkha khe no bo phaikha khe no ang bwthak rikha, dara bwthak gari hinwi nai. Kintu alada kok sama si do bo bai. Olo khe ang muitu manwi rikha, ari, jodi baida digi to Mugli rok si mangsi tong hingkhe Manipuri rok mangsi tong hingkhe bo to Manipuri ekjon, Gobindo Singh to. Hingkhe ang aphuru swngkha, "Da Gobindo, Baida digi o mo hai mo hai chibo kotor tongo hinmani, abo nwng jaga da sini. Nwng ano twlangwi da mano. Nini takhuk bukhuk hai khe ba atiyo sojo nini ayang to tong. Nwng to jahate Manipuri ba. Hingke bo aphuru sao, "Hai, abo ba ani nanani para se le, ani mamani nokhla bwskang se," hin sao. O, hingke chasukha dara. Norok nono nangkha khe ang khwna hajira sankhe hajira rinai, nwng bike chalok thamani thokni dam rwnai ano tlangnani nangnai. Aphuru khe ano kutugo. Mwtai khulumnani bo tamoni hajira nanai kwpal? Hwnwi ano kutukha. Tlangnai phaidi. Kintu ang le gana thangya do, hini sao bo puila phuru no. Ang kirijago hini sao. Mane bo kirijago ta. Hingkhe thangkha phung ai. Abo jotono Debar Dev Mahadev ni tai Guru Kirpa. Hingkha khe twlangkha, bono phung asiri te, mane pore dino ta, tini twi malai khe khwna twi, khwna phung ai khe Brihaspatibar, tini twi hingkhe Budbar ta, obo hai ta. Hingkhe nogo habwi thangkha, gi modu ogur joto twlangkha. Tin khano puja rwjaknai, tin khani prosad paikha ang. Do. Tin khan jagao mwtai rwjaknai, tin khani prosad paikha ang. Pai akoi same location thangnaikha je emang nugo. Buphang bo same, twi bo same, joto area bebak same. Bebak mili tongbai kha. Ekmatro ano emang phunukmani hingkha khe 20-30 bosorni ageni je area tongmani, a twi tongma jaga, ei a jorani mane ground no phunukha ta. Ground no phunukha. Hingkhe tabuk to ayang ayang nok bungwi thangkha, thangmani bagwi kinai kinar ha loi borok baksa nok tangkha. A je twi o, a baida digini twi o. Hingkha khe wngkha khe thangkha, thangwi naiba location milikha. Ang thangwi ri kwchak kanwi mala tikhlaima nukha khe ha parani borok ongkhorwi phaiphikha. Hingkhe chwngno singkhai to mana khlaikha mun, jahate a jagani borokni bini nanani se busuk tongmani ba da Gobindo. Bono nukha khe kebo mana khlai rakliya a parani borok. Hingkhe ba borok bai borok Manipuri bai Manipuri kok salaikha, tamoni bagwi phai, hingkhe mwtai rwnani bagwi phaio. Ani ayangni borok se hinwi sakha bo. Hingkhe ang bwrwi phang tola thangwi aswk 1.5 ghonta ni bara ang, 1.5 ghonta ni kisa something, 1 ghonta 37 minute ang mala jop khaikha. A je bwrwi phang tola o. Mane first step ni o kota, mwtai rimung ta. Mwtai rimung. Hingkhe achukkha. Achukmani pore onek kisu wngkha. Do. Twi rok, poskini twi lorikha. Puchung pachang wngkha, kintu kuchuk kwrwi a jaga o. Kun pung kwrwi, mane boi mota moti joto borok nukbaio, ani logi thangnai bo nukha. Ani dap, ani buai bo. Hingkhe borok khe abo haino hin tong phun. Hingkhe ang yang diyan bari rwrwk, ayang twi awas wng rwrwk wngo ta. Hingkhe paitwi paitwi hingkhe ani bwkhago mane a kotor phaimani hai khe twi baknwi saklainai phaikha. Abo khai ang bo sai mankha, borok bo sai mankha. Tei aro mwrwknai rok bo sai mankha ta. Hingkha khe diyan paikha. Bwrwi phang tolani diyan. Mane a je baida digini twi bai bwrwi phang nangjak ta. Abo ekdom paro. Hingkha khe aro to pujari paikha. Tabuk twi bisingo hapsinai. Ano ani buai hino. Hei, ulo osubida rok ano buai rok aswk twi kotor kotor hapdi. Are ang kwthang phirok khe to phirok kha. Thwi jodi ano bwtharkha hinkhe ba kwthwi nogo tlang sogwi di. Jodi ano kwthwi sini rohorliya hinkhe ba norokni norok phirogwi thangwi saidi. Tobo ang je amang sajakmani kubui da chengra, ang obono khlainai khlainai. Twi kwcharo thangwi o jora khaklap jora khe hapkha hinkhe khe. Twi bwswk toro bo? Twi kotorma. Twi kotorma. Bana hai no hoda tak khai. Agi to banya, agi to. Tak to tong khna. Tongo. Hinkhe thangkha hinkhe kwcharo bwswk jora kutu. Ang khaklap jora twi hapkha. Do, ani khaklap jora twi hapkha. Hapkhe. Hinkhe khe je mwtaio sajakma moton no twi kwcharo thangwi phung asir siriba Surjo Dev no phol orpon khlaikha. O bwrwi phang tola puja paimani pore ta. Bwrwi phang tola puja hinkhe, rwmani hinkhe khe norok sama moton no ang phaikha. Phaikha. Hinwi borokno ringmani ta. Prothom cheng samani ta. Prothom cheng samani. Second step, je ako Surjo Dev no phol orpon, prosad orpon khlaimani. Twi kwchar thangwi prosad orpon khaikha. Erpore je debta no, je debta ano sapaikha. He. Je manwi ano sapaikha, a manwi no ang ringwi kha. He. Ringwi yakoi ang phaikha. Ani jodi bul bwsato tongkha ba ano khoma khlai di. Nwng jodi ano o jaga mrityu har khlainani bagwi jodi ringmani tongkha khe nwng ano butharwi narwk di. Ani kahamni bagwi nwng ano jodi ringmani tongkha khe nwng ano phiyogwi rohor di. Jodi ani puja rithani ba montro sathani bul bwsato tongkha khe ano khoma prap khlai di. Hinwi ang mwtaini thani khulumkha di ai khaikha. Erpore khe ma Gongano phul prosad orpon khlai kua, tinta step wngkha ta. Hingkhe a jaga dhyan khaikha, dhyan khainai prai aro bo adha ghonta ni para, adha ghonta pone 1 ghonta tongkha a jaga bo. Do. Chwng aro 8:30 o thang, 8ta o thang sogwi mani. Baida digi o. Ang puja paimani prai 12, 12:30 tamkha a jaga no. Amswk lerkha. Hingkha khe jokhon tei diyan paiti paiti o hingkha khe no yapha tolaini twi bul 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 khe kakha. Mane o je yakra mala to yang yagra job khlaijak bwle hai wngjak. Hingkhe no yathek tihajak phaikha. Je ang mwtaino ringmani tei but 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 khe phaikha. Hingkhe aphuru khe ang kisa kirima hai khe kiri yang ya ang bo kirikha. Kirimani pore hingkha khe diyan painani bwkhak thangkha aphuru khe twi kwcharo le sabo thangwi sainai ba. Khoroksa bekti wngwi nai, khoroksa borok wngwi nai, Kokborok bai sapaio. Nwng o jagani ha bai twi tlang hangdi. Gola o dawi ni hinwi sao. Hingkhe ang je o twi kwthar tlangmani, Surjo Debno phol orpon khainani bagwi. A gola no, a gola o no ang bo ha dawi ang je jaga bwchawi diyan khaio. Dubriwi nai ha, harpek nawi aro twi dawi muthuwi tubukha kuplung khlainai. Muthuwi tukhe phaikha, phaimani aboni horo, aboni horono o tabuk je mwtai khurmani, obo emang sajak pai kua. Same bwrwi phang, same jaga, kintu jaga kebo siniya. Parani borokno onek swngbaikha ang. O da Probir hwnjaknai, boni bupha hingkhe to ani bwkra kwlaikha ta, kaka sosor kwlaikha ta. Bono bo ang swngkha, "Kaka, mo hai thai hingkhe Raipara hinta bono. Raipara o mo hai bwrwi phang tola tong?" hin swngkha. "Obo agi aidoni bororok mwtai khulumlangmani abo hai mandop kwchamrok tola tong?" hin swngkha. Hingkhe, "E, mandop kwcham tongo, kintu abo Kali mondir se," hin sao. "Abo tei kisa thangwi ta ayango. Kintu Shiv mondir le kwrwi," hin sao. Hingkhe bwrwi phang to tong hinmani, bwrwi phang borok bo siniya. Kintu lama kinar se bwrwi phang. Tak bolong hogwi sijago do. A bwrwi phang sijakya se agi. O je nukmani. Hingkha khe ani buaino tak da Probir no ta. Ang saya borokno sohoje emang nukwa hinwi nai. Hingkhe bare bar sapaio, bare bar sapaio. Shivling wngwi bo mwtai ma rwo, ha. Erpore Shivling gana borok masa bachawi wngwi bo sajago. Borok wngwi bo a jaga jaga sajago, ano naphailiya de. Ang oro tongwi manliya saichung. Bare bar sajakmani tongkha. Hingkhe ani logi no ma saka saljak khai, ano bo hai hai hinwi sakha bwle. E, wngsa kwa o kobor hin hino ano. Sotto, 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 sotto. Do, o kobor wngsa kwa hin hino ano. Chengra hino ta bo bo. Hingkhe khai, bono kaham kok sajak khai bo hai hin hinkha ang a Mane jaga. Sajak sajak bwswk koi din rok salai? Kakha prai 10-12 din rok kakhna. I o sajak phuru khe nono khoroksa da sa nai khe Khoroksa, nokni khoroksa, borok no? Khoroksa. Khoroksa no? Khoroksa. Hingkhe dom. Hingkha khe tongmali ang buaino ma saka. Samani dino hingkha khe salsa swkang sao, abo hingkhe Brihaspatibar, pore dino hingkha khe Sukrobar kwlai kha ta. Ang je a je mwtai khurmani no rutukmani din hingkhe Sukrobar. Do. Miya rok hingkhe aswk kintu muitu kwrwi tini miya horo ang khata rok philwi naikha, chinta khlaimang khlaimang uansugwi naikha khe tini khe date mili kha ta, bar mili kha. Hingkhe ang je rutukmani din hingkhe Sukrobar kwlai kha. Sukrobar. Kwlai kha. O rutukmani bo bahai khe rutuk kha, Ang sanai, chwng nokni 8ta ni simi ongkhormani a da Probir bai. Twi botol thaya twi ang to upobas si, Sukrobar. Ani Sukrobar upobas bla, Sombar bo upobas, Sukrobar bo upobas. Hingkha khe borokno ani nokni fridge ni twi no tlango, tlangwi rutuk lai kha takhuknwi. Rutuk laimang, rutuk laimang, abo Boisak mas ni kok. Thepung se wngswng sio, thepung gankha tak to mwnwi se tongkha. Baksa baksa sari se tongkha. A jorani kok. Musi thaiphuruni jorani kok abo. A rutukmani din ta. Hingkha khe Aphuru simi naithok tongmani ta. A dino rutugo ta, a dino no jaga thikna man bukha. Hingkha khe rutukha, rutukmang, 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 malailiya. Tho, thanglai sinai da. Lengsukha, borok bo mayok khaijakha, twiyok khaijakha. Twi paithangkha 2 liter twi tlangmani, Sprite bottle bai. Hingkhe thanglai sinai, hingkhe do thanglai sinai, tho akon maliya hingkhe tang hanya sa. Emang ba tam nukya tong, tokha bo tam pungya tong. Hinwi uansugwi ang phaikha. Phaikha hingkhe je tabuk mwtai tisamani jaga, gana phairwrwk, dehar kwrwirwrwk, sotto, sotto. Gana phairwrwk, dehar kwrwirwrwk, abo hai wngo. Hingkhe ang ani buaino hinkha, "Dara, o dehar tangma kwlaikha, tam kaham da wngnai, hamya wngnai, tam aswk dehar kwrwi khe, bathagra de ano naising di," hinwi sakha. Tamung ba, tamung ba hin hino borok bo, kirijakma hai wngkha. Hingkha khe kisa tiya bathakha ang a jaga no, mo tamungma kwlaikha. Tho himdi, swrapsa bathagwi ta, tho thanglai sinai. A bwrwi phang gana phairwrwk, teibo dehar pupak rwrwk, hingkhe ang aphuru khe thansa muitu mankha haiya. O gana rok se mwtai wngnai dara. Je guru giyan rimani, je guru bidya rimani, je guru sikka rimani, tai mwtai ano phunukmani, judi soito wngwi tongo hingkha khe, borokni je phwrwngmani bwswk samungo nang hinwi nai ang aro bwsa twtwino disa naikha. Mane biyang saito naikha ta. Je guruni je phwrwngmani bidya baino naikha. Tai mwtaini je phunukmani phwrwngmani abo bai naikha. Naimani ang himwi phaimani Debra galao kwlaio. Hingke no ang Ayangni him phaimani. Ayangni him phaimani ta bolongni him phaimani. Debra gala nainai male bolong se rai bolong mang se. Hai, obo bahai khe nainai sa, bwrwi phano nukya. Hai phano ani boino saka thani, dara, norok ayang bwskang twi, rubber bagan twi ongkhor di, ang yang rai bolong twi usurup sinai. Hingke ano buai hino, thangwi de mano bo hinwi nai. Thang manthung maya thung, na naisinai. Hingke bwrwi phang malai rikha. Rwtuk lai mang, rwtuk lai mang. Ma, bwrwi phang oro se bwlaha, da lama kinar se bwlaha, norok nukya da hin sengkha ang. Adano. Nukya bwle hin sao, yang le bwrwi phang le kotorma. Do, ang to nukya, nukya. Tangwi tatal sanai ba bono. Nukya, nukya. Hingke khai norok ayang twi guri di, ang yang twi guri sinai. Bwrwi phang jaga, bwrwi phang hingke to ekdom same same wng tongkha. Je hara bwra, hara bwra naikhlai naikhe bwrwi phang yaphang tongo twi hara bwra bo same. Kintu o thai hingke sini yako. Do. Hingke bathaka location o nono phunuk mili tongkha. Hingke ani boino sako da bathak di, tei waisa disa nai nai gana bodo holo. A bwrwi phang tola ono achuk chongrang achugwi srapsa bathagwi disa naikha. Disa naiba bwrwi phangni pogala bai uttor galani kisa konani hara bwra kwlaio. Hingke hai, oro se kwlai bwle da o jaga ono mohai mohai jaga thikna rutuk di hin saka. Aphuru khe borokno jaga thikna sachukha ang. Obo hai chuksoro soro ang norokno picture rwano first ni picture. Hingke chokma dino hingke to onek chukha, haplok. First o to kunu chukya. Hingke khe abo video khlainai, first video khlainai rong chera rong thani khe tongbai phone. Abo to ang maliya ba. Hingke khe ang aphuru khe hingka, kaham khe rutuk sidi mohai mohai jaga. Kintu borok ayang twi guriwi a jaga o bwsai se tongwi kha. A mwtai tongmani aswk soro soro jaga o. Do, hingke boirok hingke tamo, tamjani yathek kwlwi hin hino. Borok ta, tam yathek kapisa aswk hin hino. Hingke ang rutukmang, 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 rubber phangsa nugwi rikha. A location o nukmani, abo hai kheno abo hai nugwi rikha. Hai. Aphuru khe ang thik khe khel khlai nai nai ba, je ano buphang phangsa bwlai laitham lai bwrwi phunugo, a ha kwchago. Abo ano je emang phunukmani abono abo ang nugwi kha. Same, same. Same to same. Kunu pher ser kwrwi. Hingke nang aphuru hingke, "O dara, nong yakung tola se kutul gari a jaga," hinmani. Tamo hin hinwi thorsa sunrwjakha borok bo. Hingke hai hinwi nai ukolong srwjak, aswk ang oro bwchawi naikha. He, borok game bo thwngo, haini ongkha ta offline game ta sengra sengra game, guri twtwi. A game si borok game kaisa paithe twi wngkha. Mane abo hai khe rutuk laimani aro prai 10-15 minute kakha bwrwi phang tola o, kintu malaiya. Malaiya. Hingkhe khe thorsa sunrwjagwi norjagwi thangkha, thangwi naikha, ha romwi naikha ang. Ha hai khe romwi yagra romwi bokhorok sukpai khulumwi naikha, o jaga no. Orono, ekdom correct wngkha. Correct wngkha. Hingkhe aphuru ang hingkha dano sama to sapaikha bare bar no tei waisa buphuru sa naigrana. Kintu o je emang nukma rok ang, je sibling takmai khuluma rok ang guru no saya. Tangwi ang bo bini sichungwi bono ang, ano bo hamya se hamrika hinkhe, bo ano phwrwngmani, bo ani guru wngwi, guruni capacity bwswk tong, ang khoroksa sichungwi, ang khoroksa bwsa wngwi, ang amjoknani odhikar tong bwle, Right, right. Ang kintu saya. Saya. Ekdom sotto. Right. Ang kuchu pan saya. Hingkha khe naikha, dhyan khlaimarok ang mungsa saya Mahaguru no, ani guru no ta, ang mungsa saya. Hingkha khe naikha, nai akoi nogo phirok kalaikha. O jaga se bwla, buphuru sa naigra kota. Tei waisa. Tei waisa. Hai phano ang a dino sengkha, tini Kono khai buliya. Kono khlai buliya. Hai phano, simi, sino simi. Hai phano emang nukphuru sajak ba dhyan khaidi hinwi nai. Ang a buaino saka, da, tini horo jokhon ang upobas ba, tini hor 10ta rogo phai dhyan khai phaiyana. Mane sanjao phaikha hingkhe to bui nosto rio, hai rio rok hinai ble, hingkhe bui thubai chabaiwi dress kani phailaiyana dara, tamo hin hingkhe. Phailaiyana to buairok ani kok le norya. Je malai durum ni simi ani kok mani o tabuk bo mani wng tongo, do. Ani abuai, hingkhe khai do phailaiyana to thik 9:30 o nokni ongkhorkha, 9:45 o thang soikha himlaiwi. Do, hingkhe khe thanglaikha. Thangwi yakoi ang khe thik je jaga buphang nugo, rubber buphang, tak nwng no, norok nugwi phaikha na, a rubber buphango kabwi abo achugwi bo dhyan khaitokya. Do, rubber buphango debra gala kabwi tos thon thangmani jorano chibuk masa msa torano hai khe naisigwi tongkha ano. A chibuk kaphijagwi tongo. Kintu a chibuk kunu khlaiya. O dai ko nasili chibuk hima se hingkha ta ang a buaino. Hei sukjakna. Are bini bo tongthoknani ang tong phaio. Ang bono tam khaiba, ang bini sutro ya na ble. Kaphikjak kha bo kutul ya hingkhe ang tam khainai ba. Ang kaphikgwi no dhyan khai phaikha. Dhyan khai phaikha hingkha khe, duibar dhyan khaikha. God asuk rikha, God asuk rikha, God asuk rimani dino bo. Kunu jaga nobar kwrwi. Charo digi. A je tak hakor khurma ganani guriwi 16-17 ta buphang. God achugwi puja rimani dino iko obo hai jora wndo. 3:30, 3ta digi o. Emon khe bubak buphang pupak jakha bokhorok buphang. Mane bangla phaima hin tongkha. Ayang ayang naharwi naikha ekdom nilar. Kuno nobar nobor kwrwi. A dino. Boundary o simi tongkha. A boundary o simi. Hingkhe sili amo mwtai rok tam jani khlainai naikha. Hai hin simi phirogwi phaikha. Phirogwi phaikha hingkhe sajak piro, sajak piro, sajak piro hingkhe ekdin Mohaguru ringo phuna. Kintu onek din wngkha bo ano phone khaiya. Mas kaisa kata twi kakha a jora o ta. Ashromo phaikha nini bagwi khobor kaham tongo hinwi sao. Wngsa kuwa o munso ani guru kisa chengra khaio do. Mangkhe ani guru chengta se. Hingkhe ano to chengta khaino tei ekdigi hingkhe ani logi no bo dormo bwsa khana hino hinwi. Gubo guru jora jora o bwsa hinwi bo, bo babu hino ano, ang bo bono babu hino. Baba hino ta, babu to hinya baba hino ta. Hingkhe haikhe ringlaikha thangkha. Ani logini a dino thangliya, first ni dino. Thangkha hingkhe no ano swngchokha. Nwng mohai mohai khe da khlai? Aphuru se saimano ang ani guruni weight bwswk. Do, ang je yang dhyan khaimani, sadhana khaimani, jotto bo saimano. Aphuru kai ang yathek patcha romwi ang khoma sankha, "Mohaguru, nwng ano khoma khlai sidi, soito soito. Ang nono sayoi khlai sijakka. Tangwi himale nwng ani guru, ang nini bwsa, ang nini sitcho. Sitchoni bo odhikar tong le guruni bwswk capacity tong nainani. Ang nono amjogwi naithani se ang nono saliya, nwng ano khoma khlai sidi." Aphuru khe phikung bwthwi bwsao man Mohaguru. Obo to khoma sanjaknaini kok ya. Sitchoni odhikar tongo guru bwswk jora tei sitchono phwrwngwi lama sothik lama o tlang. Abo nainani sitchorokni odhikar guruno. Nwng abo naikha, kaham wngkha, nwng sopol wngkha, a jora a dino hin sao ta. Hinkhe bo aphuru sao, nwng je je mwtai nukmani, naphaidi hin sajakmani, abo nwng buphuru thangwi uthoknani, nwng date didi, date di kwlangdi. Do? Date di kwlangdi hin hino. O je ang nono phunukya diba? Lokhi Narayan. Abo first khoro. Do. Hingkhe abo khai to saliya ang norokno kaham khe swbaiwi, karon ang media, ang sanai, ang sanai, ang sanai. Karon news rogo mwtaino twinai bui baksa bebsa khlaio hino, business khlaio hino. Kintu abo ya, abo ya, mane chini naharmung abo ya. Aboni bagwi ang media no bo ringya. Abo hai kheno ang par khlai rohoka. He, norok hakor nanya khe hakor naithangmano abo bo. Apoti kwrwi. Hingkha khe abo khurmani pore tei waisa bo date sankha o sibling ni bagwi nwng bo dino uthoknai. Hingkhe ang date rikha mohai mohai taring dino. Mane Mohaguru da abo date san. Ano date sano, nwng bo dino uthoknai hin swngo ta. Hingkhe 12 tarik kwlaina Sukurbar. Hingkhe 12 tarik Sukurbar ni no khurnani wngkha. Wngkha hingkha khe 3ta somoi thangwi khurlainani kok, borok naisinglaimang, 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 nogo se 5:30ta tamwi thangkha. Sukurbar nini kok ta, tini to prai Mongolbar wng tongkha ba. Hingkha khe borok phaibaimani 5:30ta wngkha nokni ongkhormani, borok bo phaikha nokni bo ongkhorlaikha. Wa bo watwi a dino, do. Ekdom watwi sara din watwi wngkha. Hingkhe watwi sek sekno boktorok bo aro choknani nainani bagwi nasingjak. Hingkhe aro thangwi Gudalbari rimani prai 6ta tamkha, 6tani simi 10:30ta jora choklaikha chwng Sukurbar dino. Hingkha khe chini borok ba dukhu kosto khainai ba, chini somaj se hai ba, agini simi samung tangwi phaiya khe nwng chao kisa misa. Hingkha khe abo to sanani kok ya, hai phano soi kokno to ma sasinai ble. Hingkha khe je puja ground tongo, a jaga se thangwi kaibai sio. Hingkhe borok choknai bo bebkolwi khorok bwrwi si. Yang le hakor bwswk kotorma khai ma chokkha. He. Ari chwng thuphuru khatima hai khe no chukui kotorma o khatima hai khe no mwtai rok o khati bilei. Hingkha khe tini 2 yard ni kwcharo nuk phano soni pasa ni pore phano nugwi wngwi manwi o. Do. Hingkhe area to ano phunukjak no. Area ano phunukjak no. A area ni bisingo no kwlainai himani thik a area o no kwlaikha. Kicha phano pherse wngliya. Ekmatro area kotor khe ma chokkha ta kisa. Do o 10ta jora chogo hwnkha aphuru tamo ang sanai. Hingkha khe khoroksa khoroknwi borok sapaikha, hor wngwi thangkha bui naina muchungnai ro. To oro aswk 300-400 borok tongmani, bebagwi 50-60 jona borok se tong suo. Onyo din omo se kwbangkha. Aswk bangkha, twi torma hing tongkha. Hingkha onyo dino phano khlai sidi. Hinwi kai phai phuru khe koyek jona borok hinkha batpar tatal. Ja, abo to ani kormo o tongmani hwnjaknani ba, ang hwnjakka. Baksa bising bising hamya kok. Hingkha khe tei kaisa hingkha khe bwrwi rokni dormo to masik dormo wngo. Hingkhe abo hai maya rok bo mwtai ground o thangkha. Hingkhe aboni bagwi osubida rok da wngno, borok bo kwrwi pa wa o watwi, choknai bo kwrwi hinwi nai. Chwng a dino mane ongko khlainai, bondo khlainai phaikha. Ekmatro yak jor khlai ang khulum bukha. Aswk jora si naisingwi phaikha ba norok, tini aswk watwi pamtwi wngwi. Khwnani pore hinkhe no, mane sonibar ni pore hinkhe to robibar ble. Robibar ni no 12ta somoi chwng mala laisinai norok. Jodi norokno sai tubthani ba kebo norokno sawi tubthani ba ang satani jodi bul bosoto tongkhai norok ano khoma khlai sidi. Hinwi nai jotoni kaka, mama, mami hinwi nai ang yakung rwma hai khe yak jor khlai phaikha. Phaiya khoi sonibar salsa bathakka. Bathakmani dino je khoroksa khoroksu, mane char jona moton a dino hakor chok bwle, haya diba? Hingkhe bwrwi rok bo tongo bikha khangnai rok koyek jona. Bwrwi bo khoroksa sajakka, chwla bo khoroksa sajakka. Ani bwkra kwlaio abo khe. Mane ani bwkra mama sosur kwlaio ta. Iko o jaga no hwnwi ang je jaga emang phunukjakya da Siboling. A same to same khe a mama bo phunukjakha. Hingkhe pore din hingkhe sonibar. Hingkhe ani para o piya dokan tong bwla. Borok hingkhe kumui kwlaio ta a mama hingkhe khe dokan cha nang phaio borok. Aphuru phai sai kwlang phai phun. A piya no ta. Jamai nukmani hai khe no ang bo emang nukha. Sukubar dino choknan hingkhe khe jamai no sadi ano nogo phai sapai twng. Hingkhe nuklai, nuklai si abo. Mane ano to sukurbar dino bakpar tatal hinkha ble. He, fajil hinkha ble. Phemologwi chanai rok. Tai kubun borok phunuk tong. Tai khoroksa borok phunukjakha. Khoroknwi, khoroknwi bwrwi masa chwla masa. Ang phunukjaknani slai swkang, ani je Da Probir hin hinjaya diba? Da Probir bo o Siboling no emang nukha, kintu borokno hinkhe na phaidi hin saya. Mane goino. Emang nukha, 1 bosor kha twi wngkha. Ani theke borok se swkang emang nuknai. Ani kaki sasuri masa tongo, o Da Probir masa. Borok khe ba na phaidi hin sajak ya ba, mane kotorma khlai Siboling nugo ta. O thaio no. Hingkha khe ani je tei khoroksa kaki tongo. Kaki sasuri ta, bobo Mohaguruni sitchono. Borok bo 1-1.5 bosorni swkang a jaga mela kaimani nukphun. Ongko Sibratri mela hai kai ta. Hingkha khe kintu borok ulo se sao o kokrokno. Ang jephuru emang nugo hin saya da, aboni pore se borok sao. Hingkha khe ongkho kha, sukubar dino thanglaikha. He, emang sajakha a mama. Mama sajakha mama no ang sukubar dini phungo batiwi kha phadi. Puila chok phuru chokmani dino borok bo tongo. Do. Hingkhe borok hingkhe first day neramis chajaya hin borok chokliya. Hingkhe ulo khai cover khlai manglak hinwi nai neramis chajaya phano thumui ma chokha karon khoroksa khoroksa cherai rok hin tongkha chwngno bo chok ridi, chwngno bo chok ridi. Hingkhe chini obo samung chaya phano wng si twng bongni afsus no pairi risi hin borokno 10 jona team khlainai 10 jona swnamwi chok rikha borokno a dino. Sukurbar ni dino ta. Hingkhe a 10 jona ni bisingo a mama bo khoroksa khopjago. Ang no jobardosti khlai chok rio. Hingkhe a horo khe emang phunukjakha. Hingkhe pore dino hingkhe piya no sapaikha. Hingkhe sukurbar dino hingkhe to chokna kwlai tongkha. Hingkhe sukurbar dino hingkhe a mama no saikha ta. Hingkhe a mama no swngkha tam tam hin sajak. Hingkhe bongni bisingni kogo to tam tong siya. Hingkhe norok nukma jaga no ang bo nugo jamai. Hai hin sao ta. Hingkhe khe phailaikha, khatung khajakhaino thanglaikha. Borok bo je nuknai nuknai phailaikha. Hingkhe borok bo teibo khatungjak je ang saman to agi bisas thangya phano mano. Borok niji se baithang nukha hingkhe ba borok teibo khatungjak. Soi soi no tongo oro mwtai. Hai wngkha ta. Hingkhe nokni simi thanglaikha, thanglai akoi choklaikha. Je tola to dai brina nangliya, je ayango te derat moton charkuna ma chokkha. He, puila phuru khe hakor chikon sa tongmani se abo. Charkuna tei waisa ma chokkha. Je o manmani, je o sal, mane robibar da hwnkha mo? Robibar. Robibar, Sunday. 12ta ni simi choklaimani. Ang sanai. Aphuru rogo busuk borok bangkha o choklai tong phuru? Kakhna 60-70 jona rok kakhna. 60-70. 60-70 jona kakha. Hingkhe chenglaikha 12ta ni simi. 12ta ni simi thik 11:45ta o chwng sogwi-o, 12ta ni simi chwng chenglaio. Kebo o choklai tong thini rogo, kebo police tolis rok. Abo hai kuno kwrwi. Abo hai kuno kwrwi. Kebo kwrwi. Abo hai kuno kwrwi. A dino khe nilibili no. Hingkha khe chokha chogwi nai mane a dino pura din kaham, roibar dino, mo haino, tini to watwi se tongo tem tem. A dino khe kuno watwi watwi kwrwi phungni simi sal kwchwng. Hingkhe jokhon te mwtai manjak tei manjak tei phuru ni simi hingkhe poschim galani nokha somchai phaikha. Ekdom nokha kosom wngwi nai. He, kintu gana o kunu jaga pherang kokya, kintu pherang pram pram kogwi tongo. Kogwi tongo. Mwtai jokhon tei yago tisa khe o je trilingo, mane mokol, Mahadev ni tinta mokol kwrwi diba kwpal ni, abo first mano. Mane sob prothom nukha. Ang sanai, bujkha da? Hingkhe a sibling no sabo tanjak. Hingkha khe o je mama hin saya da, emang phunukjaknai ano bade, bono godal bai bari rijago first e. Norokno ekdin mela phaiphuru choroksa khlai khe norokno bo bai kok sa rwnai. O kok sotto da tatal da. Bo godal bari ri khe. Jokhon te phung phung namtang hai khrak saka rijak rikha. Hingkhe ani bwkha dik sangkha. Ei, hai mama bathaka de, hinwi ang bakhlai thanga. Godal gana o godal bahai khe jani godal bai tanjakliya. Hai khe baklai thangkha yang godal yang godal. Baklai thangkha ang koborokma hai khe. Hingke baklai thangkha hingke no ang tei waisa godal bai rokkha. Kruk sango hingke no ang tei tanliya. Yak bai ha norwi ha kwrak ba. Obo bo phati thangbai kha iko. Yasku kichik bai. Ha narwani. Hingke norwi tisaka, tisaka khe ri kwthar bai yak bai dului tukpha. Dului tukpha khe aroni simi joga loi phailaikha. A video footage ang norokno rwnai. Joga loi phailaikha, hingke no nogo sok pailaikha. Borok nailaikha, hao hao sulaikha. Baksa ba pathor hino. Baksa ba Shiv ba pathor ni rup bai no tongo hino. Joto da tei soman tong siba. Hingke mwtai tisaka. Mwtai o asono asugri bai ako baiwi khum kham bogwi paiphuru ni pore hingka khe no deharo kwtwk changma hai wngo. Mane deharo tamjani tei waisa kok sama hai wngo. Mokol judi tongwi tongo hingke to bwsak tongmani kok. Hai diba? Baki. Baki. Hingke ang hai hino wansugwi mondir phataro phainai swrapsa bwsa phaikhe no Mohaguru phone khairika. Phuna hingke tamo? Ano baba hino ta, "Baba, mwtai da mankha?" Hinkhe, "Ih, manmale mankha baba, je emang nukmani mokol nukmani, a emango to mokol hin saya. Je emango nukmani a manwi no manmukha," hin sakha ta. Hingkha khai, "Tamo abo?" hin swngo, "Sibiling da?" hin swngo. Hinkhe, "Triyosuk sibili, mane trilingo hino ta bono. Triyosuk, trilochon bo hino bono." Trilochon. Trilochon hinta. "Triyosuk sibili, trilingo sibili baba," hinkhe, "Hai." Hinkhe nwng alada tei kunu no mamu hin swngo ano. Bo kintu sukurbaro khe phaio, bo kintu roibaro khe bo phailiya. Tangwi phailiya himale ang sanai do, kwsa thani. Bo tangwi phailiya himale bui bono tatal, montro kwrwng, koto gulo hino bono. Hinwi bo sao, "Nwng emang nukmani nwngno borok tlang khurui di, ano phaiya khe jadu kwrwng hingunai si bui, phemlogo nai si," hwnwi hino do. Ekdom soito kok abo. Ano bui koto gusi hino tatal. Mohaguru sa. Bo phone bai sao. Call phone to recording khai narwkjak, norok ulo nangkha khe rwnai hinwi ang. Mane a kok ang banogwi da sa tatal sa hinwi. Hingkha khe ang bo bwkha utsuk wngjak bini khoroksa sitchuno. Agi ko ashromo chontai khaio. Do, hingkhe abo bono tuine puja rw phaikha ta, o mwtai ongkhor phuru. Ang to aswk siya ba, cherai ba. Hingkha khe nwng tabukno borok tlang thangdi. Mokol judi mamukha borok ma ko sakpang tongnai. Sak mokol twi judi sakpang tubi hingkhe nwng tini osubida wng sinai kya. Hingkhe boibo jotono upobas a dino, aboni se swkang hingkhe to nere misi chalai thanglai baksa to nere misi chaya. A dino hingkhe nahade kebo phan mai chaya. Joto upobas thango. Na sungnani mwtai, mwtai khorchoknani thwina khe thwithwng. Ang to upobas no upobas. Twi simi se nwngo. Thanglai kha, tei waisa borok thumlainai. Jotono borok thangpai kha ta jani ja. Mane mokol tumani pore no tei waisa thanglai. Tei waisa thanglai kwa loge loge adha ghonta abo hai rok bo ta khna do. Thanglai kha, thanglai ya koi tei muksa moton ma chokha tola dive ma rwkha. Hingkhe no o tabuk je Shiv nijini baithang je mang ta, abo bo ani yak bai chokya. Tei khoroksa tongo ani ang prang jela, ongkoni phaio ayang nini, bono tamo bazar hinai, Pharam bazar bwkhakni oro phaio ta chamri, ani ang prang kwlaio, nokni borok kwlaio. Boni godalo bari mankhuwa. O bukrong khurjak hin saya da. A saka kento ha kwrak si. Aro kawi se chwng ha tanwi ayang ha khitaklaio. Watwi ya diba adino. Buskha da. Hinkhe bui hakor phobu rok da hino hinwi chwng sohoje chokya, mwtai riya swkang a area kebo thangya. Photo busini boi ke video badaya khlaimani pore chwng a area thango. Yakung kaio do. Mane chengra phano tatal phano hinmanai sibile, phobo phano hinmanai sibile. Hinkhe ang to malik hisabe ang to bamodari simi se khairio, ang yang tei emang nugo o dokholo chokdi. Mane char kuna chokdi hai ta. Hinkhe kaino abo twi phaikha, Triyosuk twi phaikha, Trilongo twi phaimani pore tei waisa thangkha, thangwi akoi choklaina wngkha, twi sida yasku jora kai thangkha a hakoro, a dino watwi. Jokhon tei o Trilosuk tuman, Trilochon tuman dino no, mane jora bono, yago bo tisakha pherang mo kokha, aroni simi pherang kokmani o nok tolani lama bupra kwrwi da, oswk jora pherang kokha. Mwtai bo nogo tubaikha, watwi bo swrwng sari thangkha, ekdom nokha kwchwng. Tem tem phano wngliya. Aske nokha poriskar wng thangkha. Hwnkhe tei kaisa o kwcharma jora o bo hai se kok khe, o je prothom o mokol mano, hwnkhe bwsak next time o mano, hwnkhe amo tangwi alada alada part wngnani nangkhana borok. Khna ang sanai, ang sanai. Tangwi alada alada part wngnai ang obo sanai. Hwnkhe khe naidi. Tangwi part wng. Chwng kebo kebo hino Shiv bai Parvati se hwichangni hingkha khe, tangwi Parvati ni lobe, Parvati ni rup bai Kali wng hino. Do. Abo Mahadev ni ongoni kaisa kaisa part tongo. Bini bumung kwbangma tongo. Shiv Shambhu tongo, Shankar tongo, Mahadev tongo, Trilochon tongo, he, Rudrak tongo, bini abo hai khe kwbangma ongko tongo. Mane 108 ta bini bumung tongo. Bini bumung rup philmani. Rup philmani. O rup philmani ongsono o te mokol Trilochon. Aboni bo kaisa rup. He, jephuru o prithibi tol wngwi tei waisa jonom wngwi phaio, Koli jug jonom wng phaio. Aphuru mwtairokni jotto deharni ongso part part wngwi khagwi kwlangmani tongo. Mwtairok do. Ei aphuruno o part khobjago. Borok to mwtai bwle, chwng haiya bwle. Chwng to photo bujakha, photo xerox khlai tubkha. Haisi. Chini mangpili to, mwtairokni mangpili to haiya. Borokni kaisa kaisa ongoni, borok kaisa kaisa ongoni, kaisa kaisa debtani bumung bai borok phaio. Hingkha khe second time o thangkha, thangwi a ang prang jwla no tao, budup chari budup, ang khe moil ongko twi khibi rikha, harpek khibi rikha, bo khai ang chokha khe tatal hingnai si, nwng no chok ri phuna. Hinwi bono chok ri phua ta, buino chok ri phua ta. Mane chengrai hinai bile hansi se tatal hinjagwi tongmani ba. Hingkha khe aswk hakrak, motam aswk hakrak sa kumui hin hino, ano kumui kwlaimani ba. Ari chok di. Jephuru phan manjak si tong, or phan thwi si tong. Ton talang lai sinai. Hingkhe muksa koto twi chokha, tola dai rikha, tola dai riphuru khai kwtaksa khobjagwi rikha. Kwtaksa khobjagwi rikha khe no naising naiba kormo khlai nukjago. He. Hingkhe naiba bukrung si. Ekdom thas khe lepajak hai tak to tongko saimaliya. Uri khuktwi hai. Uri khuktwi hai khe. Do, tak to tongo siya. Hingkhe no ang twi kwthang ko ri tubdi, ri tubdi hinwi ri patsa koi bam saka. Mwtai no to patsa buino buma khang phunuk maya bwla. Do, ri bai dulya koi bono, mane, tamhinai bono thanda khlaimani pore se mwtai no ma phunugo. Hingkhe lama botong no joga lulai phailaikha. Parani borok bo aswk khusi wngkha, aswk tongthokha, mane, o je 3 din 4 din onusthan thamani parani borok no ang debota hai khe se nugo. Karon ani thani khoksa rang kwrwi. O kwchatnani kisa tei waisa kokma sanai khe, o je mwtai khurnani slai swkang emango sapaijak tongo. Kamini borokno, jotono no, bwrwirokno salsa salsa khai jono salsa bikha khlai di. Bikha khlai, a bikhani bujon khlainai, ano prosad charidi hinnai sip samani tongo. Ang jokhon kana si hinkhai ba, ano bikha khlai charidi. Hinkhe bikha khlai rikha. Parani borok joto bikha khlaikha, cherai khwnai. Parani borokno ang khulum phano khulum baiya. Bisas thangya khe je social media ni bisingtwi, news ni bisingtwi je tatal hwnai rok, parani borokno phai swng paitwng, ano ta swng paitwng. O je chokya sini swkang da bo je bikha. Bikha, chokya swkang. Je samani. Je samani. Hinkhe a dino mwtai mankha hinkhe parani borok rok mane wan ani jora twi hinkha khe, bongni jora twi hinkha khe, mane sorbosresto tongthokmung a dino ang borokni nugo. Baksa joga lunai luo, o rangchak rangchak hinwi baksa muktwi kwlainai kwlaikha, baksa tongthoknai tongthokha, ei abo hairok ta. Je o jagani chogwi je tubui phaimani yagulo, jok lulai phaimani yagulo, tai baki kunu mungsa phano sajakliya a jaga o tongkhu, tai se tongkhu sajakliya nole. Na sajak ya wngya, sajak kha, hai phano sajak phano a sajakmani kokno khe ang saimaliya do, ano aboni bagwi ano khoma, ang khoma prap sano. Karon Mahadev ni kaisa kaisa ongsoni part tongo. Hingkha khe tei kaisa aro Srabon masni Shukla Pokho o, Srabon masni Shukla Pokho o je jaga Shibno tisai tubo, a jaga o mela kaisa kotor khlainai. Ma khlainai. Ma khlainai ya, khwswk khlainai abo bukhuk perkha. Tangwi khlainai himale je nokphang ani bongso ya bo, ani takhuk ya. Wanjwi bosongni kaisa borok bekti. He. Khubui bini bhagyo kaham, subo bhagyo, bini nukhungo pholitwng, bini nukhungo rangchak chwngma hai khe chwngwi tongthun, joto hamari kusol wngwi tongthun. Obo iko kwchangma bwthai thai haio. Obo ani bhagyo ya, abo mwtaini hamari bo manthwng. Ang oboni thani mwtai diyai khainai, karon chwng wanjwi Tipra hin khago. Khakmani bisingo bo, bo hai khoroksa bini jagano nosto khlainai, rubber no nosto khlai bo ano jaga riwi mwtai tisai tlangni hin bisas khlai mwtai tisai phuru. Bongni a jagani malik tai gana ginini para protibasi bongni mane area ni borok rok bongni dabi khlaio mela kaisa khlai di hinnai. Ang aphuru kok riman tongo, i mela khlainai kintu date manya. Date manya kho ba jora manya kho ta. Hingkha khe a hakor sokya swkang ang kok rima tongo i mela khlainai hinwi kok rimani. Tini hinkhe kok rikha Srabon masni Shukla Pokho o a jaga o mwtai khlainai. Mane mela khainai, mela kotor khlainai. Utsob kotor kaisa khlainai. Thasingni bokcho. Thasingni bokcho. Mwtai tisai tubkha, tongthok laikha. Mane mwtai si mano hinkhe bo tei sorbosresto boro tong siba. Hinkhe khe Phuja tuja rwlai akoi kwchang kwchang susto khlai phaikha. Hai phano ang kirimani kaisa tongo, lachimani kaisa tongo. Bui baksa hino tangwi media riya, media riya. Ang kunu media no ringya. Do, bui bai bebsa khlaio, hai khlaio, hai rok hwnjaknang kirio hinwi ang Facebook o phone to riri ani parani borok rokno. Do, hwnkhe apni song tam khai sai manwi phaikha, abo to Bhogobani ichha. Ang to abo no sanani mane kunu bukhugo phailiya. Hwnkhe je hamya chaya hinwi tongnai rok, hao phobo, hao bo tamo maya tong, pathor tamo maya tong hin hwnnai rokno ang khulumjao. 1 theke 6 foot porjonto holong chiki kaisa phano manya. Je thaio tolao, jotoni tolao thangwi manwi kha je jagao jaga phunugo. Baksa sao 10 bosor swkangno hakoro phopkha hinwi nai. Je sanai bektino ang personally request khainai khulumnai, nwng ani oro phaidi. Nono khonti sabul rinai, nwng jodi 6 foot ni tolao jodi hakor khurunai je kunu manwi phobwi, jodi nwng 10 bosorni pore khurui nwng tikhlai mankha hinkha khe, ang obo hai Hindu dhormono ang tiyag khlai rinai. Obo challenge. Obo ang challenge khaio. Ar norok se sao bazaro mano o mwtai. Mwtai Jisu Khristo bo mokol kolnwi, yakung kongnwi, bukung kaisa, bukhuk kaisa, khunju kangnwi, bokhorok thaisano. Mahadev simi se mokol tinta, je jotto mwtairokno yakung kongnwi, bukhuk kaisa. Chini borokni mang haino mwtai bo. Mwtaino solnai mwtai tagwi phaljago bazaro, phaljakya a kokya. Mwtai manmani bo, mwtaini murti bo abo hai kheno mano. Hai diba? Mwtai hinwi le alada yakung kongtham norok mwtaino nukha ba? Nukya. Kunu mwtaino nukya. Kunu dormoni o kono mwtaino yathek pasta, yathek alik bwrwino nukha ba? Nukya. Je kunu mwtai, je kunu dormoni mwtai yakung kongnwino. Mokol kolnwino. Debar Dev Mahadev simi se mokol koltham. Tei bono bade Biswa Bhumondolo sorgo moito patal, soito tetra dapor thangkha. A tiri lukni bisingo kunu mwtai phano yathek pasta mokol koltham kwrwi. Mahadev simi se mokol koltham. A mokol kolthamni ongsono tini ang mano. Do, hwnkhe mane panda to painani digio no thangwi tongkha. Hwnkhe nwng tubui phaimani yagulo kwthar khe nwng bono tukurwi, kwthar bwkha bai ekdom kubui khlaiwi nwng bono khulumani yagulo joto lukurokno tabuk kisa kisa twrwk twrwk khlai bo phaimani, oro khulum paimani mangpili bo kasai tongo. Hwnkhe nwng tabuk o khulumani bisingtwi tamo bobo hairok nini sakni position no kisa sai khna. Na, ani sakni position hwnkhe ang kaham no, ang better no, ani kunu problem kwrwi, ani kunu problem kwrwi. 3-4 bosor hai osusto wngmani pore dengue no ani last bemar manjago. Dengue jephuru manjago, aphuru no ani last bemar manjago. Puila o je hamya kwlai phuru haino, aphuru bo ang paralysis hai phano tongwi thangkha dengue manjak phuru bo. Aboni yagulo guru kirpai, mwtaini hamari bai, nirok jottoni asibad bai tini sak porjonto ang kaham no, ang susto no, ani kunu kosto kwrwi, ang thik no tongo tabuk porjonto. Thik tongo na? Hwnkhe je tabuk nwng omo hai manmani bisingtwi no kunu mungsa problem kwrwi haino bwlwi na. Hwnkhe tabuk o man thani o norok jokhon tei khorok bwrwi je sajago hwnmani yang bai yang dundigi sajaklai tongmani, oro no tongo hwnwi nwng samani ba. Hwnkhe omo to nwng saichung sajakliya. Bono bo sao, bono bo sao, bisas thangyani phole, mane kubun borokno bo ma sarwkha, ma saka, bisas thangrwna bagwi haino bwlwi na, thaising nini kok. Hwnkhe jokhon tei borok bo nugo, hwnkhe tabuk nukmani bisingtwi bo, imang nukmani bisingtwi bo khurka. Hwnkhe tai parani borok bo kwbangma illegal bo sanai tongo, ah jagao hai tei bo na, kwbangma chaya sukya sama, sanai tongo. Hwnkhe baksa tamo bobo hai lukurok, tamo bobo hai borokni bwkha nono borok bujokha. Na, parani borok ano aswkno kok rio, cherai wngthung, nokra wngthung. Bui jeswk phano hamya sai tongthun, walaini logi sanai tongthun, nwng mungsa kok ta sadi. Ang sabo saya. Bui jeswk phano nono khorai tongthun, naslai tongthun, nongkhoi tongthun, nwng nono mwtai naikhlai tongo, mwtai hamari nwng mannai, manwi tongo, nwng kunu kok ta sadi, bui bai ta walai di. Bui ba hamya sanaino, kaham sanaino. Buini bai nwng choliya, nini bai nwng choli di. Parani borok abono assurance rio. Parani borokno kusut mane cherai theke okra porjonto. Parani borok mane ani jora twi hingkha khe parani borokno bade ani kunu sorbosresto tei deb debta gon kwrwi. Ano amswk khe chubakha, mane miyani dino thang first ang kok saphuru Khub ekta ani bwkha dukhu nangkha. Mane ang kok thaisa samani bai parani borok aswk chuba kha. Mane parani borokno a je chubamani porishrom no ang langma choi thang phano ang borokno chubai glak. Ang aswk mone khlaio. Ang o kok banogwi saya. Parani khoroksa khoroksa borokno je hamya comment khlainai rok, jodi khomota tongkha khe parani borok khoroksa khoroksano phai swng phaidi, o kok ang banogwi da sa, chengra da sa. Ang amswkno kok kwcharnai. Sabo kubui, sabo soitto. Sabo kubui, sabo soitto. Hwnkhe do, hwnkhe paithakni kok kwcharmung tongnai. Hwnkhe tabuk lukurok to mangplik nai tongkha ba. Hwnkhe baksa baksa, aw, bisas khai mano, baksa baksa bisas khai maya. Hai de ba na, o kokno bo salaikha. Jara bisas khainai khe bo khai, mane phainai phaiting, khulum phaiting, hai de ba na. Hwnkhe o kaham tei hamya joto borok baksa tongma ba, hwnkhe lukurokno ni paithak kwcharmung tamo tongna kisisa message. Aw. Kamini bung kisa sai khwnaro, nini bung kisa sawi. Tei waisa puila o ang khulumkha, takbo tei waisa khulumnai. Ano hamjagwi tongnaino bo ang khulumbo. Ano naslei tongnaino to ang teibo khulumbo. Tangwi bujiya ba bul ani onnai wngwi tongkha khe sadi, nini onnai tongkho hinwi nai, ang onnai prap khlainani bagwi oboisoi ready tongnai. Borok ba sabo onnai khaiya tong, jorao onnai khlai mano. Aboni bagwi ang kok kwcharmani obono, kaham tai hamya to tongnaino. Ani kok kwcharmani khe ang miya bo kokno sao, tini bo ang o kokno sao. Chini borokni bisingo khe hamya nosto bisi tongo. Do. Kaham borokno bo nai maya, gwnang borokno bo nai maya, gwnang borok bo kwrwi borokno nai maya. Aboni bisingo bo montro tontro hinwi nai nosto khlai bwtharlaio. Ang o norokni Nokbar News Entertainment Channel ni bisingtwi ang kok kwcharnai hayungni borok, tai bishes khlai hingkha khe chini o bongso, bukung bara bongsono ang khulumnai, norokno koinai. Paithago ang o kokno sanai, kaisa kok bwchlwi sai kwlang sinai. Chini bisingo nosto belai kheno bango, ang nijibo o nostoni theke yok kagwi ang tini Guruni kirpai, Debar Dev Mahadevni kirpai ang tini kwthang o chero norokni bwskango wasik wari khlai kok sai tongmano, obo bebakno mwtairokni kirpa. Ang khlaijak kha, khlaijak kha, norok ta khlai di, tangwi ta khlai di hingkha khe, thwi yang twi rakha khe thwi jotonino kwchak. Nosto khlainani bo kwchak, nosto khlaijaknani bo kwchak. Bebakno kwchak. Ekmatro bini positive, bini quality simi change. A plus, B plus hin tongo. Nosto khlainani A plus hingkha khe, nosto khlaijaknani bo A plus hingkha khe, jeba khoroksa first accident wngkha hingkha khe, bini thwi bo nini sago nangnai, nini thwi bo bini sago nangnai. Haiya diba? Hingkha khe, ek, dui number hingkha khe je nosto khlainai bai nosto khlaijaknai, je nosto khlainai bekti jodi nwng khlaino tongo hingkha khe, takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk, para amchaini borok bai para amchaini borok, abono no ang kok kwcharnai, nosto kene khe ta khlai di. Tangwi himale, nwng tabuk montro tontro kwrwng hinwi khoroksa borok kosong borokno khlaikha, naslema bai, chuwak nwngphuru kok bangmani bai, jaga sekphuru kok bangmani bai. Nwng ta uansuk je nwng nosto khlai bwtharmani bai nwng kwplai wngkha hinwi nai, nini kwplai ayang saka nwng thwimani yagulo nini phola oboisoi bichar katgario nwng ma bwchanai. Aphuru nini mangsi thwi soksak phano nini phola digra, digra rwjagwi horni kundro khiklaijaknai. Jahate ang koinai, he, nwng jodi nosto khlaiwi o nosto khlainaini je rang swbaimani jaga jomin sompot nosto wngmani, rang jaga jomin jodi nwng nosto khlainani jodi account o habwi kha hinkhe nosto khlai nwng lab better. Je nosto khlaijaknai bo sompot nosto wngo, nwng khlainani bo time nosto wngo hinkha khe khlai saboni lab wngkha. Bithi paina thangwi bo buini bosongni aro thango, ma thango. Batasa kolsa paina wngwi bo buini parano, buini bosongni aro ma thango. Hai diba? Mwtai rina nangwi thangwi bo, thok thaisa paina thangwi bo buini bosongni aro si ma thango. Chini bosong le mungsa si utpadon kwrwi. Hinkhe chwng le jano jono jaga seklaiwi ba sompot seklaiwi takhuk bukhuk bai takhuk bukhuk nosto khlai bwtharlaio. Kintu abo hamya, ang norokni kwnwini thanino khulumnai, hwichangni kobong thaisa thwi tongma se kok banglaiwi jorao mwkhang naisilai maya wngmani ba. Takhuk bai takhuk jaga sekma bai ba jomin sekma bai ba sompot sekma bai walaino mano. Montro kwrwng wngthung rwngya wngthung ta khlai di. Chini bosong haino se kisa, taibo kisai thanai kha. Ang amswkno norokni Nokbar Channel Entertainment ni bisingtwi norokni thani kok kwcharmung. Hwnkhe O kamini bumung bai nini sinimung kisa ri sidi. Ani bumung hwnkhe to Shakti Kumar Debbarma. O thai hwnkha khe documentary hwnkha khe West Dairiasora, Jugal Kishore Nagar ADC village, Sipahijola Tripura, subdivision Jompuijola, RD block, erpore Kokborok bai hwnkha khe Satukura rok hinwi bumung thango ta. Hwnkhe o lukurokno phainani nini kisa kokmung rok. Ani phainani lukurokno koimang to naidi. Ang to mungsa sijaya. Norok poito chawi nai jodi phaikha hinkhe hamrinai to mwtai se hamrinai. Tabuk se jora tei nai no tongo, 2 mas moton kakha. Ebong khoroksa khoroksa hamwi bo thango, hamya hinya. Tini bai prai 31 jona ang running naikha. 31 jona ni bisingo 25 jona complete do wngkha, wngya hinya. Kwcha thani dui jona hinkhe borokni ani niyom, ani sai rohormani no chamung no chaimaya ani niyom khai chaimaya ni bagwi borok niji niji no phailiya tei baki hinkha khe running o tongo hinkha khe amswk no ta. Hwnkhe Nokbar News mangpili bwkhak twi tini kwrwngmani bagwi belai belai kheno hambai. Ao hasteni rangchakni takhuk tai bukhuk chwng, chwng obo haino Nokbar News TV ni bisingtwi norokno phunukmani mangpili. Je social media o je viral wngmani, obo Dairasora je kami, o kami o no Kanchanmala je amchaio no Shiv mwtai mankha hwnwi ha bisingni je khurui norokno social media twi phunukmani. Hwnkhe tini sak pang malaiwi je manai bekti, je imango sajaknai bekti baino sukrup laiwi norokno swrai swrai khlaiwi o kokno sawi bujugwi ma phunukha. Bini kwbangma bisi kolokma romwi omo swk khe gotimani tongo. Kwthwini se bo thangwi phaio hwnma hai. Thaisingo bini topic o khnamani ta. Onek bini obo hai tongmani agi o. Hwnkhe bono omo swk khe tabuk twi dului tonwi kaham khlaiwi, omo hai khe bini surimung tongmani bagwi, bini topoisa khlaimani bagwi bo bwswk tabuk yathek yakrak wngwi bachaui nok nukhungo tongwi mano bihik bwsarok bai. Hwnkhe obo haino je manmani mangpili, bobo hai khe mankha, detail bebakno thung pai sai khwnarkha. Ao, rangchakni takhuk tai bukhuk chwng, norok comment ni bisingtwi swnghordi, bo to mane kubuino hwnwi sakha, hwnkhe chwngbo sakpang thangwi nailaikha je manmani jaga, hwnkhe tei mangpiligo chwng phunukgwno mwtaini background rok chwng phunukgwno sobi rok rwgwno, norok bobo hai wngjak, norok phainai phainai muchungkha hwnkhe ba phainai phaimanai, mane chwngno bisas khaiya khe ba chwngle soi soino chwng nukha, soi soino chwng khabo khaikha, video tisakha tei norokno phunukha. Hwnkhe naitongnai comment ni bisingtwi swnghordi, tinini bagwi omo swk jora twi wngsithung, naitongnai rokno jotono hambai, khulumkha.